In life, we always want what's best. The best phone, the best car, the best writing boards. At Birmingham Glass Solutions, we do just that. The best writing boards. We offer tempered safety glass boards that are smooth to write on and don't stain. They come with custom logo, patterns, size and shapes and are available in 47 standard colors. And so much more with a 10-year warranty. So contact us for more info. Salut les filous! Namaste everyone, kaise aap log? Nous sommes le vendredi 20 mai. Welcome to le journal. Tout de suite, générique. Vincent ji, ki manier? Aap sab thik hai, ou ki manier? Sab thik hai. Ou kapav rakont nou enn tigit ki pou ena today dan lemision? Bien sûr, Koulwanti, je m'en vais vous raconter ça plus vite qui de suite. Aujourd'hui, bien sûr, on parle de l'augmentation de l'essence. Pourquoi les autorités pe gagn nou milioner? Mo espere nou pa al an prizon apre sa fraz ki mo'nn fek dir la. E bien sir, apre, nou pou ena reportaz de Alison ji. Absoliman, Alison ji, ki ena lor terin pou konpran sa logmantasion la. E se dayer zis apre enn lot reportaz, Koulwanti, ki nou ti fer sur logmantasion du prix du ticket de métro. Parski wi, ah wi, metro osi ogmante. Vremem, nou bann milioner, nou, nou kapav peye koumsa gran manier. Anfin, bon, wi. Wi, tou inn monte, Vincent ji, tou inn monte. Absoliman, absoliman. Answit, nou pou gagn le bon deal de Lydia Non. E apre, nou pou ena palab de Lydia Non. Et voilà ce qu'on vous réserve ce soir, très cher Koulwanti. Aster, tout de suite, ki nou pou gagne? Fos pib! Ala, gagn sa fos pib la pou twa, trap sa. Hey, tiket bis inn monte, non? Wi, aster la inn vinn mari ser pou pey bis. Parfwa nou pena sa kas la lor nou. Erezman, nou servis bis inn desid pou lans le paiement par versement. Wi, zot kapav fer versman lerla pou pey zot tiket bis. Plis zot verse, plis nou al dan fon. Anfin, nou al dan fon, nou al kit ou pli lwin. Sa ki nou pe rod dir. Donk, apartir zordi mem, vinn dan bis, vers devan nou, fer versman pou nou, lerla nou pran nou. Ou va dir fer versman la, nou pa demann verse. Koulwanti, ou ena loto? Non, pena loto, me ena license selman. Ena license. Ena license, me pena loto, parski kouma ou kone, tou zafer inn monte dan sa pei la. La, nou trouve ankor, ti monte lesans, inn monte re, inn monte re, inn arive enn pri aster ki bien for. Exakteman, inn monte re. Inn monte re, inn monte re. Otan monte, non? Otan monte re. Donk, pa gaspiy ou kas aste enn loto. Vini marse aster, li bien mem. Si ou ena enn saret bef, c'est le moment de vendre, les enfants, puisque so valer inn monte ant lespas 3 zour, puisque lesans inn ariv lor 74 roupi lelit. Mo ti panse se enn joke, pe vre. 75 rupees. Mo pa pou aste loto, les li. Erezman, nou finn rankont enn dimoun ki an sarz. Touzour nou rankont bann dimoun ki an sarz, nou, hein. Bien sir. Rankont enn depite. Se enn depite, se parski nou al enn kran pli lao, nou rankont enn depite de la majorite ki inn explik nou why lesans inn monte, kifer lesans inn monte, lakoz di kifer lesans inn monte. Repons tout de suite, reportaz. Bonzour, misie Bob Leponz. Ou kapav dir nou kifer lesans pe monte, hein? Ayo, mo bien pa kontan kan dimoun poz sa kestion la, parski li evidan. Nou viv dan enn pei de la modernite, kot tou zafer an devlopman. Me nou bizin larzan pou finans sa bann devlopman la. Kouma ti koze, nou pa kapav fer dezef san kase dezomlet, madmwazel. Dakor. Misie Boblé, ou kapav dir nou kifer mwa dernie lesans inn monte, ek sa mwa la, li'nn remonte ankor? Ekoute, mo panse ou pa aveg e ki ou kone ki pe deroule dan lemond. Nespa, nou ena lakriz saniter ki'nn arive, nou ena lager, tousala. Se kouma dir sa koze la, kras lor lene, tom anler. Eskiz mwa? Ale, par exanp, bien sinp. Balie, balie deryer laport. Pardon, mo pa konpran kestion. Koutchou. Ok, misie Boblé, eski ou kapav dir nou lesans pou bese apre? Ekoute, lesans, efektivman, enn zour li pou bizin bese, me se kan les dents auront des poules. C'est tout comme question. Merci beaucoup. Ok, au revoir. Allez, ok, c'est tout. Mersi, mersi, au revoir. Mersi, misie. ki'nn ogmante. Ena osi tiket bis ki'nn ogmante. Ofet, mwa, mo ti pou al dir twa, erezman, ale, lesans inn monte, pa grav, nou pran transpor komin, ena metro. Me sa osi inn monte. Vincent dir, metro osi inn monte, ki ou pou dir mwa la? Me selman, metro inn monte, me li pa roul lor lesans. Me gouvernman inn dir, bis monte, metro osi monte. Reportaz. Misie, bonzour. Bonzour. Toufani de Radio 40. Wi. Nou kone lesans inn monte, nou konpran ladesizion ki traze bis inn monte, me kifer inn mont pri tiket metro? Me parski lesans inn monte, pa'nn dir lesans inn monte, me tou transpor bizin monte. Non, anfin, metro li pa roul lor lesans. Non, sa se enn misconception. Setadir, parski nou metro, les mo dir ou, li roul lor elektrisite, wi, vremem. Me, les mo explik ou ki sa moter ki fer lelektrisite dan sa bann kab elektrik ki pas lao metro la. Lao metro, ena enn difil elektrik. Ena enn kouran pas ladan pou alimant metro la, ena enn moter dan bout sa difil la, ki zame nou trouve parski personn pa ariv dan sa bout la. Dan sa bout difil la, ena enn moter ki roul avek lesans. Enn galon lesans, be li ser. La nou ogmant pri. Anfin, mo pa kone kot ou'nn gagn ou bann linformasion, me se pa koumsa ki metro marse, metro pa mars ar lesans. Non, ou inzenier. Anfin, mo pa Ou inzenier metro. Ou fabrik trin. Hein, ou mont trin, ou demont trin, ou mont trin, demont trin, ou fer trin. Anfin bon, mo pa mont trin, demont trin. Bref. Me eski ou pa panse ki sa li egzazere, sa mont pri la? Non, ale, get sa, ale, ant vous et moi la. Pa pe filme la. Non. Pa ankor koumanse la. Non, pa ankor koumanse la. Ant vous et moi, ki'nn arive? Mo'nn fer enn erer. Letan mo minis transpor dir mwa, wi, bizin mont pri, koumsa li koze. Li dir, mo dir, ok, mo mont pri, mo mont pri tou transpor. Me letan mo'nn al dir Mitoun, mont tou pri. Mo'nn al bliye dir li pa mont metro. E li'nn al mont sa, li sakenn dernie de ninport sa Mitoun la. Anfin, li kapav komik pou ou, me la, me ou va per dimoun aret pran metro. E, ta komik dimoun pran metro, tou dimoun bien kare, oh, papa. Wi. Wi, komik dimoun pran metro, ant twa e mwa la. Anfin, non, ena boukou dimoun inn koumans pran metro. Wi. Me la, ou pa per dimoun pou aret pran metro? Me non, get sa, to konn enn lot transpor ki, kouma dir, kapav sorti depi Curepipe, ariv Port-Louis, vit, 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 baw, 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 kouma, anfin, pena, ha, tou dimoun pou bor, la, mor dan lalanp, dia. To pou kapav tir zi tou popilasion, to tir zot zi, tir zot zi, tir zot zi, ou peye mem. Anfin, bout Curepipe, Phoenix la, Curepipe pankor fini. Ayo, sa ki mo pa kontan ek bann zournalis kouma twa. Taler kan nou koumans interview la, poz mwa bann kestion pli serye, kouma mo swazir mo bann kravat, kifer ena otan boukou dosie, parski mo travay boukou lor mo latab, sa. To konpran? Dakor. Parski wi, normal, normal, me Curepipe pa ankor pare. Me kan Curepipe pou pare, mo frer. Dan Lafrans, pena TGV. TGV, wi. TGV, al vit la, la. Me sa pou vinn nou TGV, mo frer. Dakor. Me fode pa peye pou sa. Me mwa, mo finn tire, mo razout 25 roupi partou. Donk, 25 roupi. Ou admet ki erer la vinn depi ou pa? Wi, mwa, mo aksepte. Mwa, mo montre twa dosie la, gete, gete, gete. Ah, wi, la dosie tou. Gete. La, ti dir mont pri bis, bis, zis bis. Mwa, mo'nn al met tik lor bis avek metro. Ah, be bien bon, nou ti pe rekord depi taler la, nou gagn ou temwagnaz e ou ave on camera. Mersi boukou, misie. Ok? Non, me, misie, non. Mo gouvernman bien bon e mo respekte tou aksion ki finn pran. E mo asim mo responsabilite antan ki fonksioner dan Minister Transpor Piblik. Silvouple, pa met mwa deor. Pa met mwa deor. Enn ti erer. Mais vous autres, changeons-nous les idées, ok? Oui, la vie devient chère, tout ça là, mais il reste quand même des bons deals. Voici tout de suite le bon deal de Lydia Nod. La semaine vous est présentée par eshops.mu, un service de MIPS. C'est bientôt la fête des mères et si vous n'avez pas encore trouvé de cadeau pour votre maman, Hi There Darling is the place to shop. Hi There Darling vous propose plusieurs modèles de robes et chaussures chic and trendy pour toutes les tailles. Et grâce à eshops.mu by Mips, vous pourrez bénéficier de 15 % de remise lorsque vous faites votre achat sur Hi There Darling. Comment faire ? C'est très simple. Allez sur eshops.mu by Mips, tapez Hi There Darling dans la barre de recherche verte, utilisez le promo code MOM15 avant votre checkout et c'est fait. C'était tout pour moi. Je vous souhaite un bon shopping online et je vous dis à la semaine prochaine pour un autre bon deal avec eshops.mu by Mips. Cheers ! Eshops.mu, the national digital mall. Me toutswit pou lemision, nou pou al get Alison G ki ena lor terin tigit pou get enn tigit ki pe pase tousala dan pei. Alison G? Wi, bonswar Koulbanti. Alison, kouma dir li, ou pa lor terin? Mo pe trouv li lor so sofa, gete. Alison G, ki'nn ariv ou? Koulbanti, ou kone, ou pa pou kapav pran metro ni bis pou al fer bann reportaz la, parski sa vinn tro ser, tou zafer pe monte mem. Non, nou konpran, sa tou inn monte, Alison, me ou enn reporter, ou bizin al lor terin, Alison. Mo rapel mo ti aprann sa mo la, san frontier. Kifer ou lakaz Alison G, ou bizin ale lor terin, mo bizin bann news mwa osi. Koulbanti, les mo dir ou enn zafer. Ou nek pe asize ou. Kisannla ki pou donn mwa kas pou pran bis la? Hein? Ou ki pou donn mwa, hein? Lerla kan ou bizin amenn mo kameramenn ar mwa la. Kameramenn la, kouma dir vwayaz gratis li. Li osi bizin pran bis. Li osi bizin pran metro. Ou ki pou pey li? Apre ou, ou nek kas ni sem ou. Ou nek koz ar Misie Vincent. Wi, Vincent G, Vincent G, sipa ki ete. Me mwa gave la. Kan mo fer mo reportaz, ou koup mwa sak kou. Me pran ou reportaz, fer li oumem. Mersi. À vous les studios. Oh. Zordi ou ki'nn gagne. Ou kone Vincent G, mo krwar mo pou aret demann Alison news aster pou le zournal. Eh bien gagne, ha. Ale, desi. Thank you, thank you, thank you, Alison G. On les retrouve la semaine prochaine. La semaine prochaine pour un... Eh bien, c'est bien gagné, toi. Franchement, tu. Allez, restez avec nous tout de suite, les palabres de Lydia Nod là en plateau, là, vous allez... Hello, Lydia Nod, namaste, welcome to the studio, ki manier? Bonswar zot tou. Mo espere zot pe tann mwa. What is this? Anfet, sorry, mo pe larg mwa biento dan enn nouvo biznes, parski mo trouv sa pe mari marse, mo pa kone si zot inn tann le ASMR, le, atann, mo zot, ki vedir ASMR la, zot di, zot pe dir mwa wi la. Mwa osi, atann, mo pou dir zot ki sa vedir, epi zot pou dir mwa ki zot konpran. Autonomous Sensory Meridian Response. Ah we, sa mem. Mo konn zis, ah, Meridian, ah, me, ah, Meridian, enn sante ki mo granmer ti sant ar mwa. Anyway. Ti pa gagn riye. Anyway, alor, pou boukou dimoun ki mo'nn trouve, parski mo ti pe fer enn bann resers, enn bann inpe reviews, mo'nn trouve ki ena boukou dimoun ki get sa avan zot dormi. Wi. Ki get ASMR kan zot tris, kan zot ankoler, koumadir sa kalme zot lespri, koumadir. Me sel zafer ki mo pa'nn trouve, ki mo'nn kontan, se bann mukbang. To kone sa ki bann manz tou sort. Mo pa ankor trouv personn manz moulkou. To kone sa bann, kouma apel sa? Kaka pizon vande dan ti laboutik, sa, pa ankor trouv personn dan Moris fer sa. Mo panse ki I'm gonna launch a business like that, lerla to pou trouv mwa pe dir, "Bonswar zot tou. Zordi mo pou manz enn ti gazat pou zot. Mo espere zot pe apresie aswar." Pa kapav koz, me, eh. Mo sir, ena dimoun ki pe get sa, zot inn mari, mari kontan sa bout la. Eski ou kapav refer li pou bann internot ki petet pe al dormi la? Alor, avan zot al dormi, mo pou fer enn ti ASMR pou zot. Mo espere zot pou kontan sa tapaz la. E pa bliye fer sa son patsak patsak la. Wi. Ah, tou bann dimoun ki abitie get sa, fransman, mo pa abitie get sa bann zafer la, me kouma mo'nn koumans gete, to pa kapav aret gete, anfet. Wi, wi, wi. E zot manze mem, ena enn boug inn manz enn, ti ena enn burger sa groser la, inn fons sa ni de so labous, mo pe dimann mo mem kouma li pe mase sa zafer. Kouma sa sorti apre sa zafer la? Kouma sa? Antie mem. Sa kantite la, Manze, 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 e to get zot koumsa twa. Twa, to enn los, twa, to pe alonze lor lili, twa, to pe get zot manze, to pe bav touzour. Pe met sipa ki lasos, mo met kek pwason, mo pe get zot manz touzour, gete krevet, e mo pe gete mem kouma enn los. Me bien bon selman. Tou bann dimoun, biento zot bizin abonn zot. Parski sa pou lor Pop TV mem. Abonn zot lor Pop TV, mo pou koumans enn ASMR avek kaka pizon. Yes. Sa enn bon nouvel. Hein? Sa enn bon nouvel, sa, non? Sa enn bon nouvel. Mo pa sir mo pou resi fer ASMR, Vincent. Mo fek realize aster la mem la ki mo ena problem gastrik. Wey, ale, ale, ena pa nouvel. Bravo, Lydia. The Kaka Pigeon Eater. Voilà, c'est ça, c'est comme ça ça va s'appeler. Kaka Pigeon Eater. Kaka Pigeon Eater. Ou get ASMR ou, Koulwanti? Mo pa'nn konpran nanye ki MSMR, MSMR inn rakonte, parski kot mwa tou dimoun pran pogne manze, avoye dan labous, manze fatsak, fatsak. Pena MSMR nanye. Eh bien, merci Koulwanti pour l'intervention et surtout merci aux internautes puisque, eh bien, nous arrivons à la fin de nou zournal. Haji, thank you everyone ki'nn get le zournal. Thank you mem Vincent G. E mersi a ou, Koulwanti, ou'nn resi vini malgre ki lesans finn monte, kouma dir. Pe bizin mete nouvo soulie toulezour parski semel pe fini anmorse, morse vini dan biro. Quant à nous, on se retrouve la semaine prochaine pour une nouvelle édition. D'ici là, vous le savez, restez fous, c'est comme ça qu'on vous aime. Ahe, vole, vole.